Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga by'u Burundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka. Muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhara wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Uyu munsi rero ndi kumwe, muramubona aracari muto ariko n'umuhinga mu mico n'akaranga by'u Burundi. Reka ndamureke abidondore. Akazina kanje banyita Ndorimana George, mwene Ndorimana Leonidas wa Inyereye Rusiyani. Ego, none uyu munsi wewe ikintu utuzaniye mu mico kama y'ikirundi ni iki? Mu mico n'akaranga vy'Uburundi ndabazaniye igititu. Ego. Urakoze cyane rero, reka tugushimire duce tuguha akanya uje ku muriri utwigishe. Ego, nganda batitire igitito c'umugabo yitwa Semwana. Urakoze. Ngomba ndabatitire igitito c'umugabo yitwa Semwana. Harabaye hapimbwa n'imbeba hakiri inka n'ingoma. Harabaye umutama yitwa Semwana, akagira inka nyinshi. Mw'izo nka hariho inka nkuru. Inka nkuru aba ari inka yatanguye gushika mw'urwo rugo. Iyo nka akaba yitwa Rwawe. Hama akagira abana benshi. Uwo mutama yaratunzwe n'uruhigi, yarahiga cane. Hama aragenda guhiga mw'ishamba. Agiye guhiga arahiga arubura, arataha imuhira. Umugore n'abana bararya baranezerwa, n'abana barahimbarwa cane. Hama ikindi gihe arasubirayo agiye guhiga nkuko yahora, aragenda arahiga arubura, aragaruka kandi arahereza umugore n'abana n'abagenzi barashikirwa. Hanyuma mu nyuma yaho arasubira rya gatatu aragenda guhiga, ashitseyo arahiga aca yubura nko mu vyo yahiga irigi rininiya. Iryo rigi ryari iry'inkanga. Iryo rigi aca araritahana muhira arishira ku rusenge. Gusa agishika umugore aramubwira ati: wa mugabo we, ico kintu uzanye kizahora kidukwegera. Hama umugabo ati: nta na kimwe, iyi ni imari nitoreye. Gusa umugore nyene arumva yuko bimuteye ubwoba. Aho umugabo aca arajana rya rigi arimanika hejuru ku rusenge. Arimanitse, hama haciye iminsi aca aja ibwami, nkuko mu migenzo y'ikirundi baragenda kurobera ibwami bagiye guca amahera. Ashitse ibwami arahiga amafaranga nkuko vyari bimeze, hamarayo iminsi myinshi. Hama imuhira rya rigi ry'inkanga yari yarasizeho rirakura, rirakura uko haca iminsi riratinda rivamwo inkanga iravuka. Ivutse irakura uko haca iminsi itera ikura iba igikoko kininiya. Hama ica yaduka mu vyo kurya ibitungwa vyiwe, iratangura irya igitungwa kikiri gitoyi cane, irya ibitungwa vyose isigaza ya nka nkuru yitwa Rwawe. Hanyuma yaho itangura kurya abana. Wa mugore ariyumvira ico yotuma ibwami arakibura, irarya ba bana hasigara umugore wenyene. Abana bose irabarya na za nka zose, isigaza inka nkuru imwe yitwa Rwawe wa mutama. Hama wa mugore rero araja ahantu aricurikira, atangura kwibaza ati: notuma iki ibwami kugira ngo ntumeko umugabo wanje aze ankure mwana w'amagorwa? Arabura ikintu na kimwe yotuma. Mbona ko kera wasanga umuntu aba kure na kure. Abuze rero uwo atuma ibwami, yicurikiye abona inyoni ndaje haza igikona. Ati: wa gikona we, nogutuma ibwami wovuga ngo iki? Nya gikona kiramwishura ati: hwa hwa hwa. Haza burya bunyoni buto buto bw'ubufundi, ati: nogutuma ibwami wovuga ngo iki? Nya bunyoni buragenda nabwo nyene. Hama hanyuma yaho haza inyamanza, ayibwira ati: wa nyamanza, nogutuma ibwami womvugira iki ushitse imbere y'abantu, wonangira ubutumwa gute? Ya nyamanza iriyumvira igiterera mu gaho gati: Semwana, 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 ryari igi ry'inkanga watunga. Riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na gwawe muhire, risigaza umugore na gwawe muhire. Arasubiramwo: Semwana, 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 ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na gwawe muhire. Hama uwo mugore yicurikiye acarunamuka avyumvise neza, aca arayituma rero ati: "Genda ibwami uze kuvuga ico ivyo nyene." Ashitse ibwami, ishitse ibwami ya nyamanza, ica ishika ku gikingi c'irembo, iratangura: "Semwana, semwana, semwana, ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na kwawe muhire, risigaza umugore na kwawe muhire." Abantu bari bwami bayumvise, aca afatira iyo sema. Umwami nawe yariko arumviriza nawe nyene, ikiravaho ikija hejuru ku gikingi c'umwango, kirasubira iterera mu gahogo, irahogora nyene kumwe nk'uko nyene yari yamye ivuga ati: "Semwana, semwana, semwana, ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na kwawe muhire, risigaza umugore na kwawe muhire." Umwami ati: "Umviriza neza ivyo ivuga." We yari yamaze kumva yuko kubera uwo mutama semwana umwami yari amuzi, yari yamaze kumva ivyo iriko iravuga. Hama aca arayibwira isubiremwo: "Semwana, semwana, semwana, ryari igi ry'inkanga watunga, riratema rirakonga muhire, risigaza umugore na kwawe muhire, risigaza umugore na kwawe muhire." Wa mwami aca arababwira bumvirize ico iyo nyamanza iriko iravuga. Baca bose barahagarara barayumviriza. Irasubiramwo irahogora nk'uko nyene yari yamye ibigenza. Yejeje, umwami aca ahitana abagabo bashoboye banini banini nyene yakunda gutwara ku rugamba yemera. Abashikanye arabegeranya, aca ahamagara wa mugabo Semwana, amunukana abagabo, baca baragenda n'imuhira, basanga ca gikoko kubera cari inka nyinshi n'abana, hasigaye ya nka nkuru yitwa Gwawe n'umugore wenyene, carabaye kinini kiranabatera ubwoba. Rero abahigi, kubera harimwo abahigi nabo nyene b'ibwami, baca baragica inyuma hirya no hino, baca baracica. Bacishe kirapfa. Hama wa mutama Semwana aregera umugore, ararabana nyanka yiwe, ati: "Je nohahera hohera ico gikoko c'inkanga cashatse guhonya umuryango w'umutama n'ibitungwa vyiwe." Nuko umugani urangiriye aho. Nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga, nyibutsa akaranga.